But I didn't call this time to get forgiveness for my sin. I called to talk to Mama, and I know she's there with you. If there's a phone in heaven, then Jesus put me through. And give me one more chance to tell her that I love her. Oh, let me hear her sweet voice one more time. My mama on the line. All those things I should have told her while I still had the chance. But one day, Lord, you took her with no warning in advance. And I'm begging now, please give me one last opportunity. If there's a phone in heaven, let my mama talk to me. And give me one more chance to tell her that I love her. Oh, let me hear her sweet voice one more time. For I want her to know how much I think and love her. If there's a phone in heaven, put my mama on the line. Yes, if there's a phone in heaven, put my mama on the line. Hi, folks. Tonu foi wa tala pausi le nei taiao ele le lofa malang le leo le tua. Ila na pule fa soifua e me se foi ola na pule ola. Leo tatou fa tasi ai matotua nei. Ia le fale fa sau wa le wala au pa ia le tua i le tina ia sose. Pa ia mamalu ro tatou fioanga ia wata oto a o se ala uao. Au le nei tu la mai ia pa ia o le tua tatou tala ai le afu le nei taiao e Amata lia ai Sauniga o le tina ia sose ia ua le polo sasioina o lona sa i le afioanga o lo tatou nu. Ai tatou tatalo i le atua le nei taiao e taita i le whainga malaga ia e maise o lo tatou uia ai o le ala o le ao tatou uia. Tatou sisi le fu o le manmalo ke riso sua fol tumba ma le alo ma le anganga pa ia. Leli e u te vivi atu ia te oe a wawa whaea ina au wa e letu ina atu ie wa ita mai a te au ia la tau mita mai a te au
le li e lo tua o na u alanga atu ia te oe o na e whaamalo mai lea ia te au le li e. Tātou vivi i le tua i sona vi inga. Sina upu mai le awhionga pa ia le atua o le ata pena ina le sunga ia lofa. O mea uma o e iloa e whaia e o lima, i nā whaia ia malo malosi, a wai leise ngā luenga po se mawhauwhau, po se iloa, po se poto i le tunga mau, o loo e alu atu i ai. Whaamanuia mai le atua i le whaitawina o ana whionga pa ia. Manea le si leino le pese na o whaalongolongo ai. Ua uma a o ngā luenga na e polo ina o e whai. O se autu o te fia whaasoa i le nei tai au. E le whaatali le oti a te tātou. Manatu mua, ngā luea o maualo malosi. Lua, whataua le avanoa o tātou wolai. Tolu, whai mea fia o lo tātou a ngai umalava i le tunga mau. E le loa tangata lona teimi malona i tu waso. A o le ki, e le tu wina i tātou e le tu le lalolangi nei makua i whainga luenga i ofo i tangata. E na tu ui tātou le lalolangi, ta pena ai lo tātou whaavavau. O le ase malosi wa avatu e le tua, ngā lue, le teimi le avanoa, whataua, ma ia to toi o tātou loto, whai mea fia, o le tunga mau, lea tātou te angai, o mātu lava i ai, e le ai sesi, e whaavavau le nei lalolangi, whaamaise le tua, whaamaise lo nanganga, pa ia le ainga whaavavau, anga le mai le tua nei aso, i le suafo Yesu. Amen. Tā pena e le suna le pikopo tātou tatalo i le nei tai au. Le tua o mātou te mā o whio i le rangi. O le na fōfōina le rangi ma le rarorangi. Le ngata i lea o mea uma o i lunga le nei whunga e le ere. O mātou atu i o ruma le nei tai au i le mātou whaarapa patonga. E mamori atu le mātou anganga whaaftai i lau whio. O no rau taita inga ma rau puipuinga ia te i mātou. O mafuai o le mātou maua le nei tai au fau. A se ase whaapopolo rātou soifua e maise so mātou wola. E mawhai ai o le mātou whaatasi. Ina i mawhai o le mātou muni mawina to e Sauniga Amata.
o lau au ona u whaapea ona e a mia. Mātou te wara au i rawa fio ina ia fio mai le wanganga pa ia. E taito o rua mau au ona. Ai maise o i mātou uma. A wā le whaatau taia ma le whaatinoina o toe Sauniga o le tina i a sose. Po o lau au ona u whaapea ona e toe wara au ina. A o whaama e ina ana ngā ruenga i runga ne nei whonga e rere. Le mātou te mātou te wara au i lau pui puinga. Wa o lau whaapea ona mātou wanga i atu e mori atu. Rona tino maliu i rona ainga. La mātou uia wala tele, lea li ie wha mole. E pui mala vea e ni mara lo fotua i mai, e ono lamati ai, ma le peti ai le mātou wanga i atu, i nu ainga ro whaapea ona whaatari mai. E whaapea ona mātou maua le saunga le mu ona o lau fio. E ro whangia ma e whaamawhanwhanaina i loto ainga wō mai māsani. Ai moise le whanau loto whaanoa noa. Le mātou te wara au lau fio. Na ia e whamanuia i mātou umai la roifo le nei lava maru. Whaangaro i o mātou se semani o mātou whaale tonu. I lo lava swafa Yesu Keriso. Amen. O le vi inga il tamama le alu ma le nganga pa ia. Sai le amtaga e whape fui ona po nei maso uma e whaavavau. Se ulofa maria wa tumu ore kalasia wa yate oe le li umanuia oe fine uma umanuia oe Yesu le fuolo walo. Pa ia il tinao le tua i e talu se mātou tangata angasala. I o nā po nei malei tuaso mātou o ti amen. Taita ina e le atua le polosesio ina o le tino o le tina nei. La vea ia i tātou mai puapua ngā o le ala tele. Ia whapeona o tātou whaatino le nei. Sauniga ia wale alofa tu no lo tatu ali ono le suafo Yesu i le suafo le tamā le alo ma le nganga pa ia.
pea e